Ayşen bu akşam ne yiyelim biz? Ay amma daldık bu diziye de hiçbir şey yapmadım ha. Sana sorsam sen makarna Makarna. dersin. Her zaman olduğu gibi. Ay daha Hadi yeni senin yedik. istediğin gibi makarna olsun. Dün değil evvelsi Neli gün mü yedik? yaparsın? Mantar koyayım. Mantar. Tamam senin istediğin gibi Galiba dur olsun. bakayım şey var. Buzlukta çintar var. Ha tamam varsa yapalım Ayşen. Masayı da şuraya kurayım mı? Devam edelim Tabii ya diziye. buradan seyrederek yemek yiyelim. Ben de senin yanına gelirim. Beraber yeriz Ayşe. Olur mu? Şey, bir de şömineyi yaksan sanki daha mı rahat Hava çok otururuz? soğuk. Dışarısı acayip soğuk ya. Evet. 7 derece gördüm Bir dışarısında. yemeklik ara verelim şuna. O zaman yavaş yavaş Ay dur ne saatimiz oluyor? bizim saatimiz 6 oluyor Ayşe. Güneş birazdan batar. Buna da aldık canım. Bak dur bir şey oluyor. Ay neyse hadi. Hadi o zaman. Bir duralım sonra devam ederiz. Yavaş yansın. Yani yemeğe falan daha var. Yemek yerken de olsun Tamam. şöminemiz. Şimdi makarnayı neli yapıyorsun Ayşe? Makarnaya şimdi şey yapıyorum Behçet. Biraz sebze yedirmek için sana. Pırasaları böyle ince ince doğdum. Onları öldüreceğim. Sonra da bayağı oldu bir çintar mantarı almıştım pazarda. Onları ben böyle hafif tereyağında kavurup dip frize atmıştım. Çintar mantarı, makarna, Kelebek makarna kelebek makarna. Tamam. Ondan sonra sarımsak koyarız. koyalım. Başka Ben soyayım mı baharatlar. sarımsakları? Ha sen bilirsin. Yani ben sıkacağım ama sen Ha, dövülmeyi sıkacaksan ben sen yap. Bu sıkacağım. akşam ben yapayım. Tamam, Yani öyle bir şey olacak şey. tamam canım. Kolay gelsin Onlar sana. olurken ben aslında sofrayı hazırlasam değil mi? Şeyi de hazırlasam buraya. Örtüydü değil mi? Tamam. Yardım istiyor musun? Yok Şunu yani. ver taşıyayım ben götüreyim. Bunu şeye dışarıya alırsın. Taşın bu ağır biraz. Bir şey olmaz değil mi buna? Yok yok olmaz. Şurada masaya Jojo. koyayım. Jojo. Bu sehpamızı seviyorum ben. O senin Gerektiğinde gençlik böyle. sehpan değil mi? Evet, gerektiğinde. Ay masa örtüsü de lekeliymiş ama neyse artık bir daha. Güya yıkandı bu. Bunu böyle kısa bir masa gibi de kullanabiliyoruz. Ee, tabakların. Ha tabakla mı getireceğim? Tabak getireyim Tamam. zaten. Başka da. Ben çatal bıçak getireyim mi? Ha. Bunları alalım buradan şimdi şöminenin ısısıyla erimesinler. Ya bıçak getirdim ama bıçaklık pek bir şey yok. Neyse getirdim artık. Ben de senin yanına otururum. Tamam. Şöyle yapayım. Salata yapsam mı biraz istiyor musun? Ben istemiyorum kardeşim. Zaten artık Ben de illa ki bir şeyim de... salatalı yemek istiyorum Tamam ama yap o zaman. bilmiyorum ne salatası bilemedim ben de. Yani elinde şey varsa beğendiğim bir yeşillik. Ya roko olsa yapardım da rokamız bitti. Ayşe şu şey gene bu ağaçlar yaş mı acaba? Yanmıyor bir türlü. Yanmıyor mu? Evet geçen sefer de bir sıkıntı yarattı. Birazcık aç. Şöyle açayım da bir alevlensin. Ha, biraz kuvvetlendi. Yansın da sıkıntı olmasın. Ne içeceksin? Kırmızı şarap mı? Ben roze içsem. O zaman ona kırmızı şaraplık aldım da bana kırmızı şarap açsana bir tane. Ben kırmızı şarap içeyim.
Tamam. Bardağı değiştir o zaman. Bardağı Sen de değiştireyim. içersin diye Tamam. şey aldım. Mantarları da erken çıkarmadım. Ne yavrum? Mantarları erken çıkarmadım, erimiyor. Hadi ya. Neyse, eriyecek. Erir. Erir aşağı. Daha iyi. Onlar da ölsün ya. Ben de pırasa ölü olmadığı zaman çok hoşuma gitmiyor. Koyayım mı bardağına? Ha, lütfen. Buraya koyuyorum. Teşekkür ederim. Ben de kendime koyayım. Bu şarabı buraya kaldırdım. Buzdolabına koymuyorum. Biraz beklemesi lazım. Bunu sürahiye boşaltsam. Yok, artık bardağa koyduk. Biraz bardakta beklesin. Tamam. Başka masaya götürecek bir şey varsa ver bana. Ben çok mini mini bir peynir tabağı hazırlıyorum ama çok mini. Hazırla, ben götürürüm aşağı. Götüreyim mi? Ne yapıyoruz? Mumları mı? Biraz mum yakayım. Şu kokulu mumu yakayım. Seviyorum ben onu. Sonra diğerlerine daha erken herhalde. Çok ciddi soğuk esiyor yalnız. Çok soğuk canım. Değil mi? Şimdi burası ısındı da. Şimdi bu şömine burayı ısıtır. Ya eskiden biz burayı bu saatlerde yakıp gece yatarken kapardık. 30 derecede gelirdi bu ev, değil mi? Evet. İşte onun külübülü. Bize zor geliyordu. Bu sarımsaklar yerli mi? Peki yerli Bizde sarımsağa yerli benzemiyor. böyle büyük olmaz Ha, mı? pek benzemiyor diyeyim. Oo, çok güzel yanmaya başladı. Ayşe'cim, ben yastık sevmem biliyorsun. Şunları bir açacağım. Sığmam biliyorsun. Kilodan kaynaklı. Bak oralarda sanki hava kapatıyor ama yağmur görmüyorum ayın altısına kadar Datça'da. Ama bir bulutlanma var, farkında mısın uzakta? Evet, Ufukta. sanki Rodos tarafında. sanki yağmur gibi ama bilmiyorum. Tam al dente. Of, nefis oldu valla. Tam kış yemeği. Ben bilmiyorum, bu çintar mantarını çok seviyorum ve her şeye de çok Ya burada yakışıyor. çintar diyorlar. Aslında İstanbul'da kanlıca derler, biliyorsun. Evet, burada çintar deniyor. Toplayıp pazarda satıyorlar. Bu makarna şeyim de neredeyse herhalde bir 30 yıl önce bir çekilişten çıkmıştı. Plastik çok kötü bir şey ama. Ama çok başarılı. Evet, hep bunu. Yani bunun tabii çok şıkları var şimdi ama nedense ben de hep bunu kullanıyorum. Ben senin evlendikten sonra aldığını zannediyordum bunu. Yok. Nerede? Ta yani çocukluğumdan falan belki 30 yıldan bile fazla bir içecek şeyinden markasından çıkmıştı. Evet Behçet, hazırız herhalde dizimizi. Başlayalım değil mi? Evet. Nasıl, güzel olmuş mu Ayşem? Süper. Bol sarımsaklı. Sen görebiliyor Burada musun? dur. Bak şöyle gelirsem görürüm. Sen de böyle dön. Bu yastıklar beni çok şey yapıyor ya. Alayım mı bir tanesini? Kanlıca veya çintar neyse. Fakat et gibi. Et gibi çok güzeldir bu. Aslında mangalda çok güzel oluyor. Bu sene bunu dip frize saklamayı ilk defa denedim ama çok başarılı değil mi? Şey Çok değil başarılı. yani. Sanki yeni toplanmış İnşallah gibi. önümüzdeki sene daha böyle bol bol yapıp küçük küçük paketlerde. Babası değil mi? Çocukla değişiyor işte. Çocuk zaten taşıyıcı benim bildiğim.
ölü pasta olmuyor.